Thixo wamandla wonke inkonzo yabantu abatsha Thixo wethu esingazibuza ukusithanda kangaka Thixo wamandla wonke siyabonga kuyingcwele thatha indawo yakho egameni likaYesu. Cela sihlale phansi. Bendinikwe i-theme apha okanye i-AYG ine-theme yayo yale ngqungquthela kwezi zifundo kuNehemiya chapter 2 verse 17 ethi ke let us rebuild the wall of Jerusalem and we no longer be in disgrace. Andiyazi ke into yokuba ibiyonyulwe xa bekutheni kodwa apha umema abantu uNehemiya kule ncwadi yakhe emveni kokuba beqhweshile okanye bebhunqile abantu ekuthinjweni eBhabhiloni. Now uNehemiya apha ubona aba bantu then acinge indlela nohlobo abazawufika kululo kwaJuda ecinga phofu namangcwaba oyise noyisemkhulu okokuba ayiwandi uba anjani na kule meko yaba bantu babuya ekuthinjweni. Incwadi ke kaNehemiya kuthiwa ke it's like a journal that describes the restoration of the people of Jerusalem and the rebuild of the wall which surrounded the city of Jerusalem. Uba sinoke sijonge kakuhle lento uNehemiya apha akaqali into intsha uqala into ebike yaqalwa ngamadoda angaphambili. Yena uNehemiya uyindoda yesithathu ukurhuqa lomkhosi ukuba makuhanjwe kuyokwakhiwa indonga zaseJerusalem. Elibali ke aliqali kule ncwadi kaNehemiya liqala kwiChronicles ukuze uhambe nayo ngoba igama elithi Chronicles lithetha imbali yemihla ngemihla okanye lithetha izinto ezenzekayo imihla ngemihla. Now sithi sibone ke bathi isaqhubeleka ke lo mbali ibuye iyophumela kwincwadi kaEzra. Naye uEzra athathe kwiChronicles ehamba nelibali. Uba sinoke sijonge indumiso I think 126 uthi yaba ngathi liphupha ukukhululwa kwethu safana sagigitheka inyembezi zethu zazala ukumemelela. Now uthi ke ngoku uNehemiya xa ebona uhlobo lwezinto nohlobo lokuvuya kwalamadoda agigithekayo abhunqileyo eBhabhiloni ekuthinjweni abe nengxaki yokokuba iwanda bazawubuyelaphi. Iwanda bazawuhlala imeko lobuhlobo. Ucela incwadi ke ngoku ayakakuba makavunyelwe ahambe ayokwakha
wayindonga zeJerusalem. Eceleni kwakhe incwadi sakhumbula ukuba uNehemaya yena lona ebehlala kwikomkhulu engumntu anobizo lukaThixo. He was a man of prayer. Wayindoda ebatingelayo nabantu, indoda ehlala nomthandazo ngoba awunakwazi ukuba nengqondo yamakha ungekho niyazini wendawo. He was a prudent planner. You know, umema abantu kufuneka into yokuba umema abantu ube unendlela yokubanceda. Yeke le nto kodwa izani sakhe siyamenywa namhlanje, simenyelwa ekwahleni. Uba sinake sijonge indlela uNehemaya ebebakhathalele ngayo abantu. Bantu bakathi awunokwazi ukwakha ungabakhathalelanga abantu. Kufuneka uba uqala ube sympathetic understanding. Okanye ube empathetic understanding ngoba lamagama amabili ngamagama ahlukahlukeneke. Usympathetic yena uzawuthetha ushame, kodwa uempathetic uthi ngena bezihlambini zakhe uyive inhlungu le yakhe. Amen. Make sive chapter 1 kaNehemaya, and in verse 3, I think no verse 4. Ke siva eyona nto imchukumise kakhulu ngoba awunomiza abantu kana kukho nto ukuchumisileyo. Ubiza abantu njena umongameli walapha samboni sekitchen. Ubiza abantu nje mongameli kunento ayikuchukumise. Awunomiza abantu kwakho uthi izani. Uthi izani. Simfumene lo Nehemaya chapter 1 verse 3 and 4. Bandiphendula bathi abo basindileyo bandiphendula bathi baza babuya ekuthinjweni bakho phaya kwiphondo lakwaJuda kambe bakwinqoleko enkulu nasehlazweni. Awabiza abantu ungekho nto ikuchukumisileyo. Ubona abantu abakwinqoleko, ubona abantu abasehlazweni ukuze sibizane kunehlazo kunenqoleko kunento efuneka uyirescue. Sizawuva mhlawumbi uphuma kwethu apha. Iindonga zeJerusalem ziwile namasango ayo atshiswe ngomlilo. Ndithe ke ndakuziva ezi zinto ndahlala phantsi ndalila. Uthi ndithe ndakuziva ezi zinto. Yabona bangapi abantu abathi bakuvuka ubuhlungu bomnye umuntu bahlale phansi balile. Bangapi abantu abasengxakini bagqiba kuhlekiswe ngabo. Brother, sihleli kwilizwe lokuhlekisana. Sihleli kwilizwe apho abantu abangenaluvelwano nabanye abantu. Kodwa uNehemaya yena utakuva imeko eyenzeke eJerusalem wahlala phansi walila. Yaba zintsuku ndizilile ndingatyi koko ndithandaza uThixo wamazulu. Amen. Sure. Kuba president wathandaza uThixo wamazulu. Ndasuka ndathi camaku ndikhoyo uThixo wamazulu. Yeah. Ngangalala yoThixo owoyikekayo, ngangalala yoThixo owoyikekayo owugcinayo umnqophiso wakho wentembeko kwabo bakuthandayo beyithobela imiyalelo yakho. Khawufunda uverse 10 president. Verse 10. Yeah. Bazizicaka nabantu bakho
owabakhulula ngaloo mandla nobo bungakamsha besandla sakho. Khawubeke indlebe 11 ke lo. Khawubeke indlebe Nkosi yami uve umthandazo wesicaka sakho esi ndawonye nowezo zicaka zakho zikulangazelelo. Kulendwa ke press Kawuthathe nje chapter 2 lo sibuye uverse 9 hayi verse 8 qamude ku verse 8 chapter 2 eyabantu sikhala sizoyenza abantwana bakaThixo sizokwenza ntoni singabantu abatsha sizokwakha ntoni singabantu abatsha bekonakelephi ukuze sibizwe ukuyizana sizokwakha in other words ibika yakhona into bathi ngoku kubuyisike ibika yakhona rebuild Uze verse 8 chapter 2 uze undiphathise neleta eyakho Asafu umgcini mahlathi okumkani ukuze andilike imithi yokwenza imiqadi yamasango enqaba ekufuphi nendlu kaThixo neyokwakha indonga zesixeko ndawonye nendawo yami yokuhlala ngenxa yesandla esikhulunga sikaThixo ibe iphinde president usuyileqa le ndawo ngenxa yantoni ngenxa yesandla esikulunga sikaThixo ngenxa yesandla esikulunga nindeva abathixo isandla sikabani awuzukwazi ukwakha isandla sikaThixo sikaphezu kwakho awuzukwazi ukubuyiswa endaweni awubusuka kuyo isandla sokulunga singekho phezu kwakho awuzulunga ukuba isandla sikaThixo singekho phezu kwakho ngenxa yesandla esikulunga sikaThixo wami esasiphezu kwami ukumkani wazamkela zonke izicelo zami. Ngokuhlale phansi president ngisenda kuyika ukuba ngiziqhubelele kawufunde ndiqhubunquma ngomntana kawufunde 10 ziyana bathi ke oso neBhalaki waseHaroni noTobiya umkhonzi uAmon bakuyiba lonto kwaba kubi kubo ngobubi obukhulu kuba kufike umuntu ofuna ukuba kulunge konyana bakaSirayeli. Mamelake nto ke ngoku kuyaliwa kakusakhiwa eyiwayithi kuyaliwa kakusakhiwa kuvuka nonobenani kakusakhiwa kujukuma nesingena msila basukuma seNebhalati basukuma Tobiya banenhliziyo ezimbi bakhona nalapho sihleli nje athi umfuzo wasewisilumena siyazama sithi siyaphumelela sijibilike sowa ngoba kusihamba noseNebhalati kana bathi usenzani nto mani isandla sikaYehova siphezulu Hena ndo siyamba nayo saba nesandla sikaMandidi saba nesandla sikaManqoba uba somjonga wesifunda sanamhlanje uJobi sele ubomi bakhe buphukekile sele indonga zakhe zonakele wathi ngoba isandla sikaYehova sasiphezu kwakhe waphila uThixo umbuyisele izinto zakhe. Our God is a God of restoration. You know, uJobi uthenjwe ukuthi yebantwana bakaThixo isandla sikaThixo sasiphezu kwakho uThixo kantsake ngawe akathambaze ngawe uThixo ngoba uyayazi uba isandla sakhe siphezu kwakho wathambaza uThixo wathambaza kwaYehova Washambaza ngoyuphi nakathi ndembona ezidla amacala esithi uSathane uyabuza uba uvela phi na Sathane uthi ke yena ke abehlanganisweni uba abantu asabalele bakaThixo ukuhlala inhlanganiso ngathi ngoba umuntu esithembile ahlala inhlanganiso
entlanganisweni wahlala entlanganisweni wagqiba umuntu wakhe uJobi wathi khawuhambuye yabona lowana isandla sami siphezu kwakhe noba indonga zakho ungazidilizi kodwa usaza kuphinde eme athi yayazi ba umhlawulo kaMhlenge noba uyawuphutshisa inyama leyo yakubona ayakungikhangela ngamehlo abangenguye ngoba uThixo wethu akatshintshi yona nto emhlabeni sitakudingela inasibani akudingela inasibani wahlala uThixo noSathane bagqiba ngoJobi wathi hayi khawuhambe uyozenzela kodwa lowana ndimthembile abantwana bakaThixo bantu abatsha laba ningazibona athi nidilizekile ngoku kodwa kunomuntu onithembileyo anenodwanga uthi ke ngoku uverse 10 waphinde wambuyisela endaweni yakhe laba ningazibona nidilizekile kodwa wethu uThixo usazawuphinda anibuyisele usazawuphinda zonke indonga zakho ukuthi ke in order to get a breakthrough you need to go through awusukwazi ungakhange udilizeke ebendifunekayo kufuneka ukuqala udlikizeke uJobi noba ungagawula umthilo ngenxa yevumba wathi uMntaka White wathi ngenxa yevumba lamanzi usazawuphinda ukhona uYesu nababa ngawuxhaka osena phakathi abazikwenzana uvile ke wayiphila ngosewotha uyibhale phansi egroupini Hebrews siyahlala phansi ngoku kuHebrews 7 verse 26 uthi ke sibona icompassion God is a God of compassion once uzitana lento ngoba engato ngithanda kakhulu ukuqala kuYobi uthi qale ngingubani mina ukwenza umfiliba icebo lakho elibalulekileyo ukuze kuthiwe repeat ubomi bakho you need to repent amen Verse 26 Hebrews chapter 7 ngoko ke uYesu ngoyena mbingeleli mkhulu okwaziyo ukuhlangabezana nemeko yethu our God is a God of compassion yabona Thixo awethu mbingeleli wahlangabezana noNehemiya ukuze singabi lihlazo ukuze kungahlekwa ngathi isizani sakhe sizothandaza ufundisa uMadabane sizothandaza kodwa asikhalelayo ukuze singabi lihlazo basidibaneni bantwana bakaThixo asimanyaneni utanakwenza nento le ningekho kuyo ninakwenza nento le ningekho kuyo asifanelise ngale vangeli nayo ithina uvelwano nayo ithina ubasuka kujonga uYobi bebudilizekile ubomi bakhe kodwa uThixo waburestorisha unamuyisana kodwa kontombi zazinhle ngaphezu kwentombi zikaJobi mandiyeke ke phofu lonto abantu bazobakhanda ukuthi baba
base bakhangelana nomzi kaYobe abe uYobe engazufumaneka kodwa kuthiwa intombi zakhe uhlobe yabantwana bakaThixo noba ubomi bakho bungonzakala usaza kuhlekisa uthi ukumbona umuntu ongumama xa umntana kelile athi thula baba usukulina umanetha buzeledidiyoka baseluthi basihlekisa engakazuthulisa abantu uzosihlekisa phambi kwakho. Before you get to school, you know, we are one. Get to this Mumaka, Zawin Dog outside. How was we from good to send a palata hamana? What I like, what I like, what you know it, and I can't still say, Utopia Center back. Usaukala peta ni kwake utika wetu utika ati kaletu sheni swangayo aske utika wetu aska kunike na ukususheke awetu tika anabatulisi pavi goba aka itatei pavi anakasala mpavu into nayo usathulisa ipavu ngokuhlekisa wena uzikanti uYesu uyandibona kanti endleleni enzima kanti uYesu